Caan ah thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi Baibal cacang hi Joshua dal 20 le dal li caang 15nak zawn kha a si. Joshua dal 20 le dal li caang 15nak. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ralram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw, asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah a ti. Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah a ti. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Baibal tuanbia kan zoh tikah fiang tein a langmi cu Khrihfabu a bu in Pathian an biak hlan ah hin pumpak in Pathian he hawikomhnak an rak ngei. Pumpak in Pathian he an rak i pehtlai hmasat i chungkhar in Pathian an bia ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Evi le Adam Evi le Adam nunnak kan zoh tikah biakinn temple a um hlan pi in amah Pathian nih a hong ton hna i amah Pathian nih a hong len hna i amah Bawipa Pathian lila nih hawikomhnak a rak ngeihpi hna i Pathian he bia an rak i ruah i Bawipa he an rak tlong an rak leng i Satan bia an ngaih i an ning a zah tuk lio hmanh ah khan Bawipa nih a kaltak hna lo. Bawipa nih a hlaw hna lo. Bawipa nih a hong len hna. An ning a zak tuk i burbuk i an i thuh lio ah khan Pathian nih Adam khoika dah na um a ti. Zeizong vialte a sertu Pathian, zeizong vialte cungah nawl a ngeitu Bawipa, zeizong vialte a hmu dihtu Pathian nih hin Adam le Evi burbuk ah an i thup ti kha a hngal hnga lo maw? A hngalh. Sihmanhsehlaw Pathian nih Adam khoika dah na um tiah a hei kawh i a hei auhnak a ruang cu a dawt tukmi hringtu nu nih a fapa a auh i hringtu nu nih a dawt tukmi a fanu a auhnak aw ka fa tiah a auhnak aw bantuk hi a si. Annih nih cun an thuhtak hna tein Bawipa nih a hong kawl hna. Annih nih cun an zamtak hna tein Bawipa nih a hong fuh hna. Evi le Adam nih Bawipa kha biaruah an duh lo na tein Bawipa nih bia a hong ruah hna. Dawtmi nu le pa, u le nau vialte hna, kan nunnak kan lamtluan ah hin voi tampi cu kan ning a sak. Voi tampi cu kan i phuhrung. Voi tampi cu Satan bia kan ngaih ruangah sualnak khur chungah kan tla i ahohmanh nih ka hmu hna hlah seh tiah ningzak in kan i thuh caan oi tampi a um. Sihmanhsehlaw dawtu Bawipa nih cun nangmah kha an fuh, keimah kha ka fuh. Kanmah nih biaruah kan duh lo lio caan zongah Bawipa cu pumpak in ton a kan duhtu Pathian a si. Bawipa cu pumpak in biaruah a kan duhtu Pathian a si. Bawipa cu kan ning a zah bik lio caan ah Evi le Adam an ning a zah bik lio caan ah an caah a herhmi tuphaw a serpiaktu hna Bawipa a si. Cu Bawipa nih cun pumpak tein a hong ton hna i cu Bawipa nih cun pehtlaihnak a thar in a hong serpiak hna. Genesis dal 12 in a tanglei kan rel a si ahcun Abraham a nunnak le a khualtlawnnak lamthluan kan zoh tikah Bawipa Pathian nih Abraham kha pumpak tein bia a ruah i amah pumpak tein Abraham kha a pehtlaih ti hi Genesis cauk chungah tampi kan hmuh khawhmi a si. Pathian nih Abraham kha na khua na ram na rualchan na pa cingla vialte kha chuahtak hna law keimah nih kan hmuhsak laimi ram ah kal tiah a ti tikah hin Bawipa nih a langtlang in bia a cah lo. Bawipa nih a langtlang in khin vancungmi zong a thlah hna lo. Amah hrimhrim nih Abraham kha bia a ruah i amah hrimhrim nih Abraham kha a fekmi biakamnak a pek. Pathian nih hin Evi le Adam a ton hna i bia a ruah hna bantukin Pathian nih Abraham bantukin kannih vialte. te zong hi pumpak pakhat cio in hawikomhnak ngeih a kan duh i biaruah a kan duh zungzal ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Pathian nih bia a kan ruahnak cu khoika in dah a si? Bible ca in a si. Pathian nih nangmah le keimah bia a kan ruahnak hi khoika in dah a si? Bible ca in a si. Pathian bia in a si. Bible relnak nih Pathian he a kan naihter lai. Bible kan relnak nih Pathian bia kan relnak nih Pathian he a kan naihter lai. Zeicahtiah Pathian bia cu a nungmi a si. Pathian bia cu a nungmi a si. A cawlcangmi a si. Mi nun a thleng khotu a si. Pathian bia cu a nung a ti. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har, vainam nakin a har deuh, hlang lakin a cheu khawh. Nunnak le thlarau kan thliah le kan hlok vialte ai tonnak tiangin a cheu khotu Pathian bia a si tiah Hebrew dal li caang 13nak ah fiang tein a kan chimh. Bawipa nih hin dawtmi nu le pa u le nau hna nangmah hi ton i biaruah an duh keimah hi ton i biaruah a ka duh. Abraham kha tefa tampi kan pek lai tiah a lian ngan tukmi thluachuah a rak kamh bantuk khan nangmah le keimah hi Bawipa nih biaruah a kan duh zungzal. Voi tampi cu kanmah nih Baibal carel kan zuam lo. Mi nih an chim ciami kha i rinh kan i tim. Pastor te nih an chim ciami kha i rinh kan i tim. Evangelist nih an chim ciami kha i rinh kan i tim. Cucu a ṭha maw? A ṭha ko. Asinatein mu kanmah tein Baibal kan rel lo a si si ahcun zei he dah aa lawh kan ti si ahcun a zawmi ihkhun cung lawngah a itmi mizaw kha rawl amah tein a ei kho lomi kha rawl kan tuh. A nun cu a nung natein a ṭhawng lo. A nun cu a nung ko natein a ṭhawng lo. Cucaah cun mi phungchimmi, mi Baibal relmi le mi cawnpiakmi tiang lawng kan i rinh a si siah cun kan ṭhawn ding tluk in kan ṭhawng kho lai lo. Kan ṭuan hnga ding tluk in kan ṭuan kho lai lo. Pathian bia cu kanmah pumpak nih kan rel a hau. Pathian bia cu kanmah pumpak hrimhrim in kan rel a hau. Nifatin te kar kan hlannak kan lamtluan ah hin kan taksa pum a dam i a ṭhawn khawh nakhnga a tlawm bik nikhat ah voi thum rawl ei kan hau. A ṭhami ti le rawl vitamin kan ei a hau. Cu bantukin kan thlarau nunnak hi a ṭhawn i Bawipa duhnak tuahnak chungah aa lawmmi kan si khawh ve nak hnga ding caah cun Pathian bia hi kanmah pumpak tein a rel i amah Bawipa he hawikomhnak a ngeimi kan si ding cu a biapi tukmi a si. Mibupi he Khrihfabu zumtu hawi le kom hna he thlacam ṭi hi a ṭha maw? A ṭha. A herh maw? A herh. Sihmanhsehlaw kha hlan deuh ah a biapi chinchinmi cu zeidah a si? Pumpak tein Pathian bia kan rel a hau. Pumpak tein Bawipa he a fekmi pehtlaihnak kan rak ngeih hi a herh tuk hringhran. Minung kan nunnak kan lamtluan ah hin kan herhmi thil hi a tam lengluang. Minung kan nunnak kan lamtluan ah hin kan herhmi hi a tam lengluang. Kan hlammi thil hin a tam lengluang. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah kan herh bikmi cu amah Bawipa he i pehtlaih kha a si. Amah Bawipa Pathian he hawikomhnak ngeih kha a si. Salm 42 caang khatnak ah cun sazuk nih rial ti dai a ngaih bantukin maw Pathian nangmah cu kan ngai a ti. Sazuk nih rial ti dai a ngaih bantukin maw Pathian nangmah cu kan ngai ee a ti. Kan nunnak nih a rak hlam pengmi hi amah Bawipa a si cu. Kan nunnak nih ti hal bantukin a rak hal pengmi hi amah Bawipa a si. Asinain mi tampi nih kan thei lo. Sui le ngun chaw le va tampi kan ngeih ahcun kan nun di a riam rua la tiah kan ruah. Sui le ngun chaw le va cu tampi kan ngei nain mi tampi kan nunnak aa lawm lo. Zeicahdah aa lawmh lo? Kan nunnak nih a rak hlam taktakmi cu amah Pathian bia, amah he hawikomhnak ngeih kha a si. Ka sual tuk ee, ka palh tuk ee, keimah le keimah hmanh kaa ngaithiam kho ti lo ee kan ti lio caan ah khin dawtmi nu le pa u le nau hna Pathian sinin a rami Pathian bia cu na sualnak cu a sen in sen hna hmanh sehlaw hawhra bantukin an thiang lai. A dum in dum hna hmanh sehlaw tuhmul bantukin an var lai tiah Isaiah dal khat caang 18 nak ah kan chim. A caan caan ahcun kan sual tuk, kan palh tuk. Kan sualnak le kan palhnak le kan ṭhatlonak le kan tuah sualmi vialte hi kan ruah tikah kan awlok a chong, kan nun si a vang. Kanmah le kanmah kan nunnak hmanh i lak kan duh caan a um men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa bia nih a kan timi cu na sualnak cu a sen in sen hna hmanh sehlaw hawhra bantukin an thiang lai, a dum in dum hna hmanh sehlaw tuhmul bantukin an var lai. Keimah nih kan thianter cang ka fa, keimah nih kan ngaihthiam cang ti hi Bawipa sinin a rami bia a si. Cu bia cu Baibal ca chungah Pathian bia chungah kan rel khawhmi a si. Oi tampi cu kan hnipuan kan fenh eih kongah kan lungre a thei. Kan ei kan din kongah zing le zan kan ei kan din kongah kan lungre a thei. Sihmanhsehlaw Mathai thawngṭha dal ruknak chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein a kan chimhmi cu van i a zuangmi vate khi rian an ṭuan lo ee, thlaici an tuah lo ee, buk le han zong an ngei lo ee, sihmanhsehlaw vancung khua i a ummi nan pa nih a cawm ko hna ee. Van va nakin nannih cu nan sung deuh lo maw ti hi Pathian bia nih a kan chimhmi cu a si. Zei ruangah nan hnipuan nan fenh ei kongah nan lungre a thei? Ramlak ah a parmi ramlak pangpar, lili pangpar, dawh tein a thawmhtu kha vancung khua i a ummi nan pa a si. Nannih chinchin cu thawmh loin cun an um hrimhrim hna lai lo ee tiah Pathian bia nih cun a kan chimh. Voi tampi vawleicung kan khualtlawnnak kan lamtluan ah hin kan re a thei i kan tha a ba tuk. Kan re a thei i kan tha a ba tuk. Mah lio ah Pathian bia Bawipa aw cu zeidah si? Rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kha kan pek hna lai tiah Mathai dal 11 caang 20 le caang riat ah kan chimh. Bawipa nih hin ka fale hi an re a thei tuk lai. An tha a ba tuk lai. An thilrit hi anmah lawng nih an i phurh a si ahcun an thilrit kha an phur kho lai lo i an thilrit lila nih anmah kha an enh sual hna lai ti kha Bawipa nih a theih. Cucaah cun rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih a kan sawm zungzal. Bawipa nih a kan kawh zungzal, Bawipa nih a kan auh zungzal. Cu Bawipa aw cu kan theihfian khawhnak hnga ding caah Dawtmi nu le pa u le nau vialte hna, nangmah pumpak hrimhrim in, keimah pumpak hrimhrim in Pathian bia hi kan rel a hau. Nangmah pumpak hrimhrim in, keimah pumpak hrimhrim in Bawipa nih hawikomhnak ngeih a duh i Bawipa nih biaruah a kan duh zungzal ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah u sih. Kanmah pumpak in Bawipa he kan i hawikom lai i kanmah pumpak in Pathian sinah thla kan cam lai i cu dih in cun kan innchungkhur khar ah kan hei kalpi lai. Zeicahtiah innchungkhur khar kan timi cu vawlei cungah hin Pathian dah ti lo lunglawmhnak a kan pe khotu bik zong hi kan innchungkhur khar a si. Ngaihchiatnak a kan pe khotu bik zong hi kan innchungkhur khar a si. Pumpak in Pathian bia kan rel lai i pumpak in Bawipa he kan i hawikom lai i pumpak in thla kan cam lai i cu dih cun kan innchungkhur khar he Pathian kan thangṭhat lai i Pathian bia kan rel lai i thla kan cam hna lai. Zeicahtiah vawlei cungah hin Pathian dah ti lo lunglawmhnak a kan pe khotu bik hi kan innchungkhur khar a si. Ngaihchiatnak a kan pe khotu bik zong hi kan innchungkhur khar dakaw an si cu. Innchungkhur khar kan timi cu keimah timi biafang kanmah keimah timi biafang ngaihnak biafang painsai hmuh biafang tam bik kan hmannak hmun cu kan innchungkhur khar ah hin a si. Kan inn kan lo kan ti, kan dum kan hau kan ti, kan vok kan ar kan ti, kan fanu kan fapa kan ti, kan nupi ka pasal kan ti, kan motor kan cycle kan ti. Keimah timi kanmah timi ngaihnak biafang tam bik kan hmannak hmun cu kan innchungkhur khar hi a si. Kan innchungkhur khar hi hel hmete he zong aa lo kho i cu ve bantukin kan innchungkhur khar hi vancung he zong aa lo khomi a si. Pathian fialmi rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah hin a dam i a ṭhawngmi innchungkhur khar si kan herh. A dam i a ṭhawngmi innchungkhur khar kan si khawh nakhnga ding caah cun Joshua nih kei le ka innchungkhur khar nih cun Bawipa lawnglawng kha kan biak ko lai tiah Bawipa lawnglawng a rak i thim bantukin a dammi kan si khawhnak lai, a ṭhawngmi kan si khawhnak lai, Bawipa ai lawmmi kan si khawhnak lai, kan innchungkhur khar ningin Bawipa kan i thim a herh. Kan innchungkhur khar ningin Bible kan relṭi a herh. Kan innchungkhur khar ningin thla kan camṭi a herh. Zeicahtiah biakinn pulpit cu a tlangpi in zarhkhat ah voikhat te lawnglawng a tlangpi in biakinn pulpit cu kan hman khawh. Zarhkhat ah nazi zeizat dah a um? Zarhkhat ah nazi 168 a um. 168 a ummi chungah khin biakinn i Bawipa kan biak caan cu a tlangpi in nazi pahnih lawnglawng a si. A tangmi nazi 166 cu kan innchungkhur khar ah caan kan hman caan a si caah kan innchungkhur khar biakṭheng kan innchungkhur khar ningin Bawipa kan thangṭhat caan, kan innchungkhur khar ningin thla kan cam caan, kan innchungkhur khar ningin Bible kan rel caan kha kan ṭhawnter lo a si siah cun kan fanu kan fapa nunnak an rawk cuahmah lai. Kan fanu le kan fapa Satan nih a fir cuahmah hna lai. Nu le va innchungkhur khar kan i dawtnak a zor cuahmah lai. Cucaah cun Noah nih khan zeidah a rak tuah? Sualnak in a khatmi chan, sualnak in a khatmi vawlei ah khan Noah cu Bawipa he aa pehtlaimi a si. Noah cu Bawipa he ai hawikommi pa a si. Noah cu Bawipa aw kha fiang tein a theimi a si. Bawipa nih a fialmi rian lawng kha ṭha te le ningcang tein Bawipa nih a chimh ning tein a rak sak khawh caah khan a sual tukmi chan a sual tukmi vawlei ah khua a rak sa ko na tein Noah nih cun amah lawng si lo a nupi le le a fale vialte he a himmi lawng chungah a rak luhpi hna i cuticun luatnak an hmu ti kha Genesis dal riat in kan rel a si siah cun kan hmuh khawhmi a si. I Noah cu sualnak in a khatmi vawlei, sualnak in a khatmi chan ah a rak um vemi pa a si ko na tein Noah cu pumpak in Bawipa he bia aa ruahmi a si. Bawipa he aa hawikom i Bawipa he aa pehtlaimi Noah nih cun a innchungkhur khar ning pi in luatnak chungah luatnak tilawng chungah a innchungkhur khar kha a rak luhpi khawh hna i a chia kha tukmi sualnak in a khatmi chan ṭhalo chungah khua an rak sa ve ko na tein Bawipa he aa pehtlaimi Bawipa he bia aa ruahmi a si caah a innchungkhur khar ningin an rak lua ti kha Genesis dal riat chungah kan hmuh khawhmi a si. Deuteronomy dal ruk Caang linak ah thei hmanh maw Israel Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung ah na riahter lai i Bawipa nih a kan fialmi kha Bawipa kan dawt dingmi vialte kha kan thinlung chungah kan ruahnak chungah kan riahter hmasat a hau. Cun na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai a ti. Na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na i ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai tiah Pathian nih Israel mi hna a rak chimhmi hna bia hi nihin Laimi kan ca zongah si ve hram seh ti hi sawm kan duh hna. Bawipa lawnglawng hi kan Pathian a si. Bawipa na Pathian cu na lungthin, na ruahnak, na thazaang dihlak in na dawt lai. Nihin ah kan pekmi bia vialte, nawlbia vialte hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai tiah a kan timi bia hi nihin Laimi kan caah hin si ve hram sehlaw i nunpi usih law pumpak in Bawipa pehtlai usih. Pumpak in Baibal rel usih. Cun kan innchungkhur khar ningin Bawipa pehtlai usih. Kan innchungkhur khar ningin Baibal rel usih law kan innchungkhur khar ningin thlacam usih law kan innchungkhur khar pulpit hi ṭhawnter usih law sualnak in a khatmi vawlei cung i khua kan sak cuahmah lio caan zongah Bawipa pennak chungah a lut khomi Bawipa thluachuah a tingco khomi Joshua bantukin kei le ka innchungkhur kha nih cun Bawipa lawnglawng kan biak ko lai tiah a timi kan si kho ve ko lai tiah tuchun caan ah hin sawm kan duhmi hna a si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.